Регионсонок спортонь кастомантень свал явови покш мель. Истя меельце зярыя иетнестэ седеяк пек виевгадсь Огарёв лемсэ Мордовиянь университетэнь пельгеоскань курось. Студенттнэ налксить республикань, регионъютконь, весероссиянь пелькстамосо ды свал сайнить паро таркат. Александр Данильчев вастневсь МГУ-нь команданть марто, кортась прявтаравтомадо, анокстамонь тевде ды изнямонь салавачиде. Огарёв лемсэ МГУ-нь пельгеоскань командась эрьва пелькстамонтень аноксты мелень путозь. Секскак цёратне ютавтнить эрьва кодат анокстамот колмоксть таргонтень ды эрьва анокстамось саи пек ламо вийть. Секскак истят анокстамотнень вельде цёратне бажить кепетемс седеяк паро ёжо весе ваныцятнень туртов. Неть од цёратнеде содыть Мордовиясо ды сонзэ томбалеяк. Минек спортсментнэ невтить виест Мордовиянь чемпионатсо, Россиянь студентэнь лигасо ды лия покш пелькстамотнесэ. Саемга, студентэнь лигасо каршост налксить Донецкойстэ, Элистасто, Сарансто пильгеоскань куротне. Национальной студенческой футбольной лигась есть тосо премьер-лига, а минь группа А. Вот. Тосо очень весе студенческие команды очень сильные, особенно Краснодар, Москва. Вот. Но минек тоже группа очень сильный. Пока минь на первом месте, мольтяно. Кода свал, студентэнь од командась ушодови пурнавомо сёксестэ саезь. Сынь вот сентябрясто сыть, вот, поступить, вот, мон ванан, мейле. Ну, некоторые мон уже давно содасынь, как футболисты сынь уже на протяжении тосо по юношам налксить. Вот, поэтому отбор серьезный. Покш спасибо можно ёвтамс ректортнэнь Глушко Дмитрий Евгеньевич, который меня поддерживает. Покш важодеманть парсте ветить Михаил Аношкин, Максим Будников ды Александр Лещаков тренертнэ. Сынст марто эрьва пелькстамосонть студенттнэ невтнить виест ды сайнить васенце таркат. Те годы минь вяте турнирт участвуем. Конечно, минсяк тоже не ожидали, что нагрузка очень покш. Вот. Но грамотно все расставили, все акценты. Вот. Поэтому уже вейке турнира, то есть Кубок регионов минь заняли второе место. Вот. Мейле Кубка Мордовия взяли кубок. Вот. Сейчас чемпионат Мордовии ЦФЛ, КФК участвовали тоже. Вот. Поэтому потихоньку минь ваныстях, конечно, уже сизисть. 35 игр уже налксинек и еще 10. Вот. Поэтому потихоньку минь как бы выдерживаем график. Александр Прытков МГУ-со зярыя иеть. Койсэнзэ, эрьва налксемась максы касома ды спортонтень покш вечкема. Вещь играть мне превсэнь лиядсть. Каждую играешь, каждую победу запоминается. А мне к вам победа, поражения они тоже запоминаются. Не часто, но обидно. Вот те есть Кубок РФС, налксинек финал, не повезло, меня проиграли. Тоже запомнился, могли выиграть, а чуть-чуть эйсат у меня нет. Аволь пек умок налксинек финал, также, также в Мордовии, пединститут марто. Тосо выиграли 1-0, помогинь командась пас максынь, ялгам чавсь гол. Ютазь иестэ студентэнь пелькстамосо минек од ломантне сайсть кавксоце тарка. Ней арсить ансяк изнямодо. Тесэ каждый раз од ломанть сыть, и эсеть интересно, эсеть силат, виеть варчамс, кода лия городтнэ марто налксить. Ламо цёракатне лия городонь профессиональный уровень налксить, эсеть силат варчамс. Цёракатне некоторые не могут сейчас тянямс, варчамс силаст, не, не играть, не тоже профессиональную команду молемс. Потому что очень ламо играт, косо минь налксинек цёракатне профессионалт, но сынь не хуже ульнесть минексетне. Сонсь Александр Прытков васенцеде ушодсь налксеме пильгеоскасо школасо тонавтнемстэ. Мон карминь Кученяевской общеобразовательной школасо. Тосо Виктор Николаевич тренером ульнесь. Я вадря ялгам тердимем адя футбол пурныть. И саимим. Тень шкас футбол вообще яздыли мезе саимим, тердимем и карминь налксеме теде мельга футбол вечксть эзия ортокшно зярдояк. Вот. А тосо командась Сокол ульнесь минек лемезэ, МГУ каршо тоже налксекшнесь ве шкане. Книга ули минек Кучанелес сёрмадозь, выиграли сынь. Састь Пятинесто, тракторсо роботасто састь, выиграли. Сам минек легенда юты велесэ. Эрзянь цёрась корты, ламось ашти тевентень эсь мелень путоманть эйстэ. Ламо примерт улить на покш футболсо, зярдо если сравнивать Лионель Месси и Криштиану Роналду, вейкень талант, вейкень работа. Поэтому юды весе желания, кода тон прят путсак, весе мышлятнень и карми. И больше всего, если травматне ютыть, тоже прядо. Просто ставил спокойно таркасо. Зярдо варшка пильге ланга травмат а эрсить. А вот просто зярдо слишком ламо учёбасо проблемат, жизнясо проблемат. Весе тон полясо, если нолдасак, и лисить травмат. А если тон поляс лисят, и весе проблемы стутся, весе нормально. Мезеяк а карми. МГУ студенттнэнь икеле аравтозь ламо покш тевть. Ды кадык эрьва налксемась канды ансяк изнямо. Александр Данильчев, Андрей Шмаков, Кулят.